Pues como dice el título, semiología para el internista podría ser un tema que uno podría hablar de prácticamente todo. En este caso hemos decidido hablar de dos temas en particular. Voy a empezar hablando de la auscultación cardíaca. Escogí este tema porque quizás es algo que hacemos todos los días en el hospital, en nuestra práctica clínica, pero es algo que pocas veces uno realmente se sienta a leerlo a fondo, a entender realmente qué es lo que produce cada una de las alteraciones que conocemos de la auscultación cardíaca. Entonces me parece un tema relevante para conocer y para repasar. Y posteriormente Ana María les va a hablar de la parte del enfoque como tal, de la patología del dolor y la inflamación articular. Vamos a empezar entonces con la auscultación cardíaca. Para empezar, pues lo clásico que hay que mencionar es cuáles son los focos de auscultación en los sitios donde uno debe posicionar su fonendoscopio para escuchar los ruidos cardíacos. Clásicamente se describen estos cuatro: el aórtico, el pulmonar, el tricuspidio y el mitral. Están ubicados cada uno en el segundo espacio intercostal con línea parasternal derecha en el caso del aórtico, segundo espacio intercostal con línea parasternal izquierda en el caso del pulmonar. La apófisis sifoide es un poco inclinado hacia el lado izquierdo para la parte tricuspidia, y en el quinto espacio intercostal con la línea medio clavicular para el foco mitral. Eso es lo que nos han enseñado teóricamente, pero tristemente la realidad no es esto. No vamos a escuchar realmente cada una de esas válvulas de forma exclusiva si utilizamos el fonendoscopio en esos focos que acabamos de mencionar. Realmente los ruidos de las válvulas y las alteraciones dentro de cada una de las válvulas se pueden presentar y se pueden irradiar a múltiples partes, tanto en la zona precordial como en zonas fuera de la precordial. Por lo cual es importante conocer cómo se generan los ruidos, qué es lo que suena en cada sitio, para tratar de generar la mejor aproximación diagnóstica basada en el examen clínico previo a la realización de una imagen confirmatoria como lo sería el ecocardiograma. Entonces, en la auscultación cardíaca clásicamente se describen dos ruidos. Ahí tenemos también dibujados el S4 y el S3, que ahorita más tarde vamos a hablar de qué es eso, pero clásicamente hablamos del S1 y el S2, que son los dos ruidos que escuchamos en un corazón normal. ¿En qué consisten estos ruidos o qué es lo que lleva a la generación de estos ruidos? El cierre de las válvulas del corazón. El S1 marca el inicio como tal de la sístole con el cierre de las válvulas tricuspidia y mitral, y el S2 por su parte va a marcar el final de la sístole y el inicio de la diástole con el cierre de las válvulas aórticas y pulmonares, que eso es lo que está graficado ahí. Teniendo esto en cuenta, pues podemos clasificar según la auscultación cómo vamos a escuchar la sístole y cómo vamos a escuchar la diástole. Podemos reconocer si las alteraciones que se están generando en lo que yo estoy escuchando se están presentando durante la fase de eyección ventricular o durante la fase de llenado ventricular, y esto nos va a permitir hacer una mejor aproximación diagnóstica. Ese sería el ruido cardíaco normal, la auscultación de un corazón normal, con únicamente los dos ruidos que son el S1 y el S2. ¿Listo? Entonces, cuando hablamos de las alteraciones en la auscultación, podemos hablar principalmente de dos componentes: los agregados, que son ruidos accesorios, que son ese famoso S3 y ese famoso S4, y los soplos, que ya no van a ser como tal ruidos accesorios generados por condiciones mecánicas, sino más por alteraciones en el flujo. Entonces, los agregados van a ser principalmente resultados de alteraciones en la morfología cardíaca, mientras que los soplos van a ser alteraciones en el flujo de virus, principalmente a patología valvular y también a vías accesorias anómalas, tales como la comunicación interventricular y el ductus arterioso persistente, que ahorita vamos a hablar un poco más a fondo de cada una de estas. Vamos a empezar entonces con los agregados, esos ruidos accesorios que mencionamos, que eran el S3 y el S4. Siempre cuando hablo de algo de cardiología me gusta mostrar este enfoque y me gusta mostrar este gráfico, porque nos permite entender muchas de las cosas, y que pues lo que estoy hablando no solo quede en la imaginación de cada uno, sino representarlo ahí en esa imagen. Entonces vamos a empezar con qué es lo que es el S3 o qué es lo que se va a formar como tal cuando hablamos del S3. El S3 es lo que también se conoce como el galope ventricular, y es precisamente porque la alteración que ocurre cuando suena este ruido se cree, aunque no está muy claramente dilucidado, que se debe con el golpe de la sangre contra las paredes ventriculares o con la tensión de los músculos propios de los ventrículos. Entonces el S3 se describe clásicamente que va a sonar cuando uno tiene un ventrículo dilatado, cuando uno tiene una sobrecarga de volumen, por lo cual se considera que es uno de los hallazgos auscultatorios más específicos para el diagnóstico de la falla cardíaca. Por su parte, el S4 es lo que se conoce como el galope auricular, porque nuevamente ya no vamos a hablar de una alteración, un golpe de la sangre contra los ventrículos, sino contra las paredes de las aurículas. En este caso, vamos a hablar usualmente de un ventrículo que se describe como un no complaciente o con un bajo compliance, es decir, que tiene una baja capacidad de responder a cambios en su volumen respecto a la presión que se ejerce. Es decir, que tenemos un ventrículo hipertrófico en el cual la fase
fase de llenado pasivo, que usualmente en un corazón normal correspondería al 80% del llenado ventricular, en un ventrículo hipertrófico esta fase de llenado pasivo ya llenó la totalidad de ese ventrículo, porque ese ventrículo no se va a dilatar más y simplemente no le va a caer más sangre. Al final de la diástole tenemos la patada auricular, que es la que se encarga de la fase de llenado activo de los ventrículos. Al tener un ventrículo no complaciente, la patada auricular va a tratar de impulsar sangre contra un ventrículo que, como dijimos, ya está lleno. Esto va a generar resultantemente que esta sangre se devuelva y golpee contra las paredes de las aurículas y consecuentemente se genere el ruido S4. ¿Listo? Entonces, más o menos, usualmente cuando hablamos de un S4 podemos pensar en una patología de alteración en el compliance del ventrículo izquierdo, hipertrofia principalmente, y cuando hablamos de un S3 podemos pensar en patologías de sobrecarga de volumen, especialmente dilatación del ventrículo derecho, como sería una falla cardíaca por una dilatación de este ventrículo. Entonces, este galope ventricular es tal cual lo que acabamos de decir, y la fisiopatología que se cree es esto de la tensión de las cuerdas tendinosas, y cabe resaltar ese último punto que está mencionado ahí, que no siempre es patológico. Se dice que usualmente el punto de corte para hablar de S3 patológico y no patológico, para considerarlo como tal, son los 40 años. Antes de los 40 años, el S3 se puede presentar de forma fisiológica en los niños y no representar una patología de base cardíaca. Por su parte, cuando estamos hablando de un paciente mayor de 40 años, suele representar lo que habíamos mencionado de una dilatación del ventrículo izquierdo. El S4, que es el galope auricular, ya hablamos que era el ventrículo no compasiente, y va a generar una patada auricular inefectiva, y este, por su parte, siempre va a ser patológico. Entonces, el S3, como mencionamos que se desencadena usualmente cuando iniciaba la fase de llenado pasivo ventricular, se va a presentar justo después del S2, mientras que el S4, como es debido a la patada auricular, se va a presentar justo antes del inicio de la sístole, es decir, justo antes del S1. Y de esa forma, cuando escuchamos un ruido accesorio, podremos ya un poco más orientarnos a qué es lo que está ocurriendo, si es un S3 o un S4, porque estamos escuchando los problemas. Entonces, nuevamente, este sería el S3. Está presentándose justo después del S2. Y este sería el S4, que se presenta justo antes del inicio de la sístole. Para hablar también de los ruidos cardíacos es muy importante hablar de algo que se llama el desdoblamiento del S2, que es algo de la cual no se habla mucho, pero pues puede ser importante porque nos puede implicar o nos puede ayudar a orientar ciertas patologías. Como hablamos de que el S1 y el S2 eran resultado de los cierres de diferentes válvulas, usualmente la válvula tricuspida y la válvula mitral se cierran al mismo tiempo, tienen una diferencia en su cierre de menos de 0.1 segundos, por lo cual van a sonar como un único ruido. Por el contrario, el S2, como era resultado del cierre de las válvulas aórtica y la válvula pulmonar, en muchas ocasiones se van a presentar cierres en tiempos diferentes debido a que la cantidad de volumen que manejan los dos ventrículos son diferentes. El ventrículo derecho suele manejar una cantidad de volumen mucho mayor de la que maneja el ventrículo izquierdo. La razón de esto es porque el ventrículo derecho está recibiendo el retorno venoso de toda la circulación sistémica, mientras que el ventrículo izquierdo solamente está recibiendo la circulación venosa pulmonar. Entendiendo eso, vamos a saber que en muchas ocasiones la válvula pulmonar se va a cerrar después de la válvula aórtica. Y es por lo cual en algunas ocasiones vamos a escuchar este ruido en dos tiempos, un componente aórtico y un componente pulmonar. Fisiológicamente, ¿cómo se va a presentar esto? En la expiración, cuando un paciente está expirando, el S2 va a sonar como un único ruido, mientras que cuando un paciente inspira, el S2 se va a desdoblar porque la válvula pulmonar va a presentar un cierre más tardío de lo que lo presentaba cuando estaba en la expiración. ¿Por qué ocurre esto? ¿Cuál es la fisiopatología detrás de esto? Cuando yo hago una inspiración, aumento la presión negativa del tórax y por ende aumento el retorno venoso hacia el ventrículo derecho. Por su parte, la insuflación pulmonar lo que hace es una disminución en el retorno venoso de la circulación pulmonar hacia el ventrículo izquierdo. Es decir, llegó menos sangre al ventrículo izquierdo, llegó más sangre al ventrículo derecho. Por ende, la válvula aórtica va a cerrarse mucho más rápido de lo que se cerró la pulmonar, porque la pulmonar va a tener que esperar un tiempo mayor esperando a que salga toda esa nueva cantidad de sangre que llegó en comparación a como lo tenía cuando estaba en la diástole. Entonces, por eso, el S2 en un paciente fisiológicamente se puede escuchar desdoblado cuando está en la expiración. Ahí hay un único ruido. Ahí se está desdoblando. Ahí está desdoblado todo el tiempo.
ser con los cambios de la auscultación respecto a la mecánica ventilatoria del paciente. ¿Qué es lo que pasa? Este S2 puede presentar alteraciones patológicas. Todo esto que hemos hablado del S2 es fisiológico, pero puede presentar alteraciones patológicas que se suelen caracterizar principalmente en estos tres grupos. Podemos hablar de un desdoblamiento aumentado, podemos hablar de un desdoblamiento fijo y podemos hablar de un desdoblamiento paradójico. El desdoblamiento fijo es aquel en el cual, sin importar si el paciente está expirando o inspirando, simplemente va a presentar siempre el mismo desdoblamiento. No importa cómo esté el paciente o cómo esté la mecánica ventilatoria del paciente, siempre se va a presentar el mismo desdoblamiento y va a sonar exactamente igual. Estamos hablando del fijo, que es el segundo caso que está ahí. El ensanchado o el desdoblamiento ampliado, como lo quieran mencionar, básicamente va a significar que siempre vamos a escuchar desdoblamiento, pero en este caso la inspiración sí va a generar un aumento en la distancia entre el componente aórtico y el componente pulmonar del S2. Y por su parte, el desdoblamiento paradójico es aquel en el cual las cosas ocurren completamente al revés de lo que habíamos dicho. Es decir, en la expiración se va a presentar el desdoblamiento, mientras que en la inspiración no va a haber desdoblamiento y va a sonar un único ruido. Para entender esto, para entender por qué ocurre, tenemos que hablar es por qué o en qué condiciones se van a generar estas alteraciones. En el desdoblamiento aumentado se va a presentar usualmente en aquellas condiciones patológicas en las cuales el ventrículo derecho siempre se va a contraer después del ventrículo izquierdo o la válvula pulmonar siempre se va a cerrar después de la válvula aórtica. Ejemplos de esto son el bloqueo completo de rama derecha. Si yo tengo un bloqueo completo de rama derecha, la despolarización del ventrículo izquierdo será de una forma más rápida de lo que se va a dar en el ventrículo derecho y por ende siempre se va a cerrar más tarde la válvula pulmonar. Pero la inspiración me va a ensanchar ese desdoblamiento que yo tenía. Y el otro ejemplo es la estenosis pulmonar. Si yo tengo una válvula pulmonar estenótica, claramente necesito un mayor tiempo y una mayor fuerza, un mayor tiempo de eyección del ventrículo derecho para poder sacar la sangre que tenía ese ventrículo, a diferencia de si fuera una válvula que es normal. Entonces, en esos casos siempre vamos a tener un desdoblamiento fijo, un desdoblamiento aumentado. Perdón. El desdoblamiento fijo, por su parte, se describe usualmente cuando uno tiene una comunicación interauricular grande. ¿Por qué se describe esto? Porque siempre se genera un desdoblamiento fijo, porque si yo tengo una comunicación interauricular grande, el shock que se genera de izquierda a derecha, es decir, el paso de la sangre de la aurícula izquierda a la aurícula derecha, sin importar si el paciente está inspirando o está expirando, siempre va a generar una sobrecarga de volumen del ventrículo derecho, entonces siempre va a sonar exactamente igual. Y por último, el desdoblamiento paradójico va a ocurrir cuando ocurren las cosas contrarias de las que mencionamos acá arriba en el desdoblamiento aumentado. Es decir, lo que genera que el ventrículo izquierdo se contraiga más tarde que el derecho o que la válvula aórtica se cierre más tarde que la válvula pulmonar. Entonces ya no va a ser un bloqueo completo de rama derecha, sino un bloqueo completo de rama izquierda. Y ya no va a ser una estenosis pulmonar, sino una estenosis aórtica. ¿Listo? Y eso nos va a explicar cómo podemos entender o cómo podemos aproximar un poco a ese desdoblamiento del S2 y las alteraciones patológicas que pueden ocurrir en él. Vamos a pasar ahora con la parte de los soplos. Para los soplos existen múltiples clasificaciones, uno puede encontrar muchísimos, pero pienso yo que la forma más útil de clasificarlos es entendiendo cuándo suenan, es decir, si suenan en sístole o si suenan en diástole, para de esa forma yo saber qué es lo que puede estar ocurriendo dentro del corazón de mi paciente. Habíamos dicho que esta era la auscultación normal, únicamente los dos componentes del ruido, mientras que si tenemos un soplo en sístole va a sonar más o menos de esta forma. Y por su parte, el soplo en la diástole va a sonar así. Ahí toca reconocer cuál es el S1, cuál es el S2 y entender que el soplo que se está generando justo después del S2. Entonces la pregunta es, ¿qué sopla en sístole y qué sopla en diástole? Uno ya reconoció que hay un soplo sistólico, pero hay que pensar entonces, bueno, ¿qué podría ser en este paciente o qué me podría estar generando este soplo en este paciente? Entonces, dentro de los soplos históricos, vamos a decir que usualmente en la sístole la sangre está pasando a través de las válvulas aórtica y pulmonar y la válvula mitral y bicuspidia deberían estar cerradas. Es decir, que lo que va a soplar en la sístole va a ser si yo tengo una obstrucción por el sitio normal por donde debería estar pasando la sangre, o si tengo una válvula que debería estar cerrada y ahora anómalamente o patológicamente está regurgitante o está insuficiente. Es decir, que en sístole va a sonar la estenosis pulmonar y la estenosis aórtica, y va a sonar la regurgitación mitral y la regurgitación tricuspídica. Todo lo contrario va a ocurrir en la diástole.
los sitios por donde debería estar pasando la sangre normalmente, que va a ser una estenosis mitral y una estenosis tricuspide. Y aquí tenemos otro ejemplo. El soplo se genera justo después del S2. Adicional a estos soplos que son relacionados a patologías valvulares, existen otros dos soplos que se suelen describir clásicamente y que uno debería como tenerlos en cuenta, y son el soplo secundario a la comunicación interventricular y el soplo secundario al ductus arterioso persistente. El soplo secundario a la comunicación interventricular va a ser un soplo sistólico. La razón de esto es que el momento en el cual la sangre va a pasar de un ventrículo al otro va a ser en la eyección ventricular, y la sangre va a estar pasando del ventrículo izquierdo al ventrículo derecho por el shunt que se está generando secundario a esa comunicación anómala. Se describe como un soplo duro y usualmente se irradia la espalda. Por su parte, el ductus arterioso persistente va a ser aquel soplo en el cual no se presenta no solo en sístole y tampoco no solo en diástole, sino que se describe como un soplo continuo, es decir, un soplo que se presenta en todo el tiempo de la auscultación pulmonar. ¿Cuál es la razón de esto? ¿Qué me explicaría esto? El ductus arterioso, si recordamos, es la estructura biológica que comunicaba el tronco pulmonar con el tronco aórtico. ¿Listo? Para evitar que la sangre se pasara por la circulación que sería en nuestro caso la circulación de la respiración pulmonar, que el niño no la necesita porque el niño se oxigena a través de la placenta. Entonces generaba un shock que generaba un paso del tronco del arco pulmonar hacia el tronco aórtico. Cuando se nace, ese ductus se debe cerrar, pero en los pacientes en los cuales no se cierra ese ductus, se empieza a generar un shock que ahora va a ser de la aorta hacia el tronco pulmonar por el cambio de presiones que se genera después de que uno nace. Entonces, cuando el corazón late, esa salida o esa eyección de sangre a través de la aorta va a generar un paso de la sangre a través de la aorta hacia el tronco pulmonar. Y ahí estaría la razón por la cual uno soplaría el sístole. Pero como todos sabemos, usualmente después de la eyección ventricular, cuando el corazón se relaja, hay un retorno pasivo de la sangre que choca usualmente contra las válvulas semilunares, contra la válvula aórtica y contra la válvula pulmonar. Y por eso ahí estaría el retorno también pasando de la aorta hacia la pulmonar y también sonaría el diástole. Y más o menos se describe que suena así. Suena en todo el tiempo, suena tanto en sístole como en diástole. Y lo último que hay que hablar de los soplos es la irradiación. Usualmente la estenosis aórtica se suele irradiar hacia las arterias carótidas, la regurgitación aórtica se suele irradiar hacia el ápex, que es lo que se conoce como el soplo de Austin-Flint. La regurgitación mitral, por su parte, se suele irradiar hacia la axila izquierda. Existen otras múltiples clasificaciones, como les había mencionado. Está la clasificación fonética, que es con términos que se prestaron, por así decirlo, de la música, que se habla de un soplo increchendo, un soplo crescendo y crescendo, que eso es de acuerdo a uno cómo lo escucha. Pero nuevamente, ¿qué tanto va a ser útil esto o qué tanto va a ser uno capaz de reconocer esto? Es un poco menos probable, así podemos reconocer qué sopla en sístole, qué sopla en diástole, y de esa forma poder hacer una mejor aproximación. Y la otra clasificación que existe es de acuerdo al grado de severidad, que existe de grado 1 a grado 6, de acuerdo a qué tan fuerte se escucha ese soplo, o incluso si se escucha sin el estetoscopio, como sería el grado 6. Pero nuevamente, implicaciones terapéuticas relacionadas con esto, implicaciones pronósticas son muy pocas, excepto en ciertas ocasiones como por ejemplo la comunicación interventricular, donde usualmente el soplo más duro suele ser el hueco más pequeño, mientras que el soplo más